Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭаҷкәымқәа реидыслара. Баҭал Ҷыжьи адунеи ачемпионхаразы аиндаҭлара дазыхиоуп. Аихаӡеи ауаҩи: Аҟәа ихыркәшахеит апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат. Аҽыццышәқәа ааиуеит. Адырраҭара арубрика аҽыбӷаҟаза. Санкт-Петербург имҩаԥысит жәларбжьаратәи абокстә шоу «Короли нокаутов». Ари ахәылԥазы далахәын аԥсуа профессионалтә ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа. Ҳаспортсмен аринг аҿы диқәшәеит Украина ахаҭарнак хылҵшьҭрала иаҭырқәоу Џьамал Усманов. Аҿар рыбжьара иреиӷьу адунеи ачемпион ихьӡ аиуразы адунеи зегьтәи абокстә еилакы WBO аверсиала имҩаԥгаз аиндаҭлара хыркәшахеит еиҭахарала. Аиндаҭлара еиҿкаан 10 раундк рыла. Аиԥылара алагамҭа инаркны аҵыхәтәанынӡа ахҳәааҟаҵаҩцәа ишахцәажәоз ала аԥыжәара иман Баҭал Ҷыжьиа. Аха аҵыхәтәаны аиндаҭлара аихшьаалақәа рыла еиҭахоит аспортсменцәа. Аӡбаҩцәа руаӡәы Баҭал аиааира ииҭоит, аҩбатәи аӡбаҩ Усманов даликаауеит, ахԥатәи абоксиорцәа реиҭахара азгәеиҭеит. Абасала, иреиӷьу адунеи ачемпион амаҟа аӡәгьы изымгеит. Баҭал Ҷыжьиа раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ, абокс азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Едуард Арысҭаа аиндаҭлара ахҳәаа азиуит. Сара изласԥхьаз ала даиааит, аха ицқьаны имеисӡеит. Ицқьаны зысҳәо, абокс аҿы ибзианы укшар, ибзиоуп, нас ибзиоуп ҳәа ианырҵо. Абас умыкшашәа, уикьысшәа, убас аидаха ақәԥара аныҟала, рҩыџьегьы агьырзыҟамҵаӡеит. Аха Баҭал ҩынтә-хынтә ибзианы дыкшеит. Акы-ҩба ҳәа даиааит ҳәа са сгәы иаанагоит. Аха профессионал шыҟоу бдыруа, уи ари молодёжный, нас егьигьы дрыцҳаршьеит, аригьы явного преимущества ыҟаӡамызт, изыҳәан ииргеит. Макьана дара иқәыԥшқәоуп, апрофессионал рҩыџьегьы. Еиԥшны имаауазеи? Абри 10-тәи аҵыхәтәантәи араунд ибзиан дисызҭгьы, знык ицқьаны дыкшазгьы ирҭон. Дзымкшаӡеит, иҟаран. Хәыҷык, нас, сгәы иаанагалара хәыҷык деиӷьын. Сара, аиаша сҳәоит, уажәы ҳадаҳтәуп ҳәа акәӡам, Баҭал даиааит ҳәа са сгәы иаанагоит. Инициатива игазгьы, раԥхьа нас ари 10 раундк раԥхьоуп абыржәы данықәгыла. Уаҳа ааба, фба, ԥшьба дықәгылон. Адлеибагьы иаргьы ацхыраара раҳҭар, адунеи амолодёжный акәымкәа, егьыс адунеи еицырдыруа ҟалар ҟалоит. Ари ахәылԥаз аҿы Баҭал Ҷыжьиа деиндаҭлон ахьынҭабжатә категориа 79 кьыла рҿы. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Баҭал 76 кьыла зкапануаз рыбжьара дшықәгылоз. Баҭал 22 шықәса ихыҵуеит, иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион имаҟа даиааихьеит. Иара убас Анапа, Ростов уҳәа апрофессионалтә рингқәа рҿы имчи илшеи ааирԥшхьеит. Зынӡа 10 еиндаҭларак мҩаԥигахьеит, жәба қәҿиарала ихиркәшоит, акы еиҭахарала. Адунеи аҿы иреиӷьу абоксиорцәа рыбжьара 154-тәи аҭыԥ ааникылоит. Урыстәыла иара икапантә категориаҿы аабатәи ацәаҳәаҿы дгылоуп. 96, 94. Чежия. У нас будет раздельное решение судей, скорее всего. Судья Талалакин. 95, 95. Ничья. У нас ничья в этом поединке. Аԥсуа спортсменцәа Енрик Агрбеи Ҭамаз Ҭарбеи напышьашәалатәи аиндаҭларақәа рзы 11-тәи адунеи ахраҿа захьӡу аиндаҭлара иалахәхараны иҟоуп. Урҭ иреиҳау атитул иазықәԥоит Кисловодск ақалақь аҟны. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилакеи алшармчтә спорт хкқәа рфедерациеи еиҿыркааит апауерлифтинг азы Аԥсны ачемпионат. Аҳҭнықалақь аспортсменцәа рыдагьы аицлабра иалахәын Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟынтәигьы. Еиҳа змахәҿалшара ӷәӷәоу еиликаауан Аслан Џьапуа. Аԥсны апауерлифтинг ахкы анықәнагалаз 2010 шықәсқәа рзы ауп. Уи анаԥшьыргаз инаркны иаԥмырҟьаӡакәа шықәсык ахь ҩынтә аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Урҭ Аԥсны ачемпионати ахраҿа агарази аицлабрақәа роуп. Сынтәа аицлабрақәа рыҽрыладырхәит Аҟәеи Гәдоуҭа араион, Калдахәаратәи ашкол-интернати, иара убасгьы Урыстәылантәи. Иааидкыланы 34-ҩык аспортсменцәа. Дара еиндаҭлон аштанга ашьҭыхра, иианы агәҭасра, аҵалара, абарҭ аҽаршьцыларақәа рынагӡараҿы хамеигӡарада алҵшәа бзиа аарԥшразы иазнеит зегьы. Соревнования проводятся ежегодно два раза в год. Весной, в конце марта, проходит чемпионат Абхазии по пауэрлифтингу. И осенью, в конце октября или в ноябре, Кубок Абхазии по пауэрлифтингу. Количество участников, вы видите, большое количество. Радует то, что значительное количество детей выступает. Самые частые ошибки — нарушение техники. Вот сегодня, например, неожиданно для нас самое технически простое упражнение становая тяга вызвало проблемы у команды из Колдахвары, потому что они привыкли жать в тяжелоатлетическом стиле, а здесь немножко по-другому. Но проблема была решена, им объяснили, они исправились и продолжили выступление. Ара саныхәыҷыз сытренер дфизрукын, знык снеин исгәаԥхеит, уи аамышьҭахь иацысҵеит, абар иахьа результат бзиақәа аасырԥшуеит. Арԥарцәа рыдагьы ари аспорт хкы рхы аладырхәит аҭыԥҳацәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡара маҷуп, сынтәа-зынӡа ҩыџьа роуп иҟоу, аха иааџьоушьаратәы даара алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Гагратәи акоманда ахаҭарнак Ангелина Странатка зынӡа фымз роуп лҽахьазыҟалҵо, аха иалылхыз ас еиԥш ихьанҭоу аспорт ахкы азҿлымҳара аҭан дазнеиуеит. Я очень много занималась спортом и хотела попробовать штангу. Мне понравилось, и не чувствую такого тяжелого такого веса. Просто любитель. И хочу дальше продолжать. Иҟоуп, ҳәарада, аԥышәа змоу алахәылацәагьы. Убас Владимир Вартаниан 7 шықәса ҵуеит ари аспорт хкы инапы алакуижьҭеи. Есышықәса ихы ԥишәоит, ибзиангьы ицааиуеит. Изныкымкәа Аԥсны ачемпионати ахраҿақәеи рҿы даиааихьеит. Начал заниматься в 13-м году, уже почти 7 лет занимаюсь. Мне посоветовал мой хороший друг Айтар Авицба. Решил прийти, попробовать, получится или нет. Начал стараться, каждым годом лучше и лучше. Выигрывал Кубок Абхазии, многократный Кубок Абхазии выиграл, многократный чемпион Абхазии, кандидат мастера спорта. И решил сегодня также побить свои рекорды. Аԥсны апауэрлифтинг аҭагылазаашьеи аҿиареи атәы ҳалацәажәозар, иҵегь еиӷьзар ауан. Ари ихьанҭоу аспорт хкы зҽадзыԥхьало аҿар рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҽазыҟаҵаратә залқәа ҳҭнықалақь аҿы егьырҭ араионқәа аламҵаӡакәа ҩба-хԥа роуп иҟоу. Соревнования по пауэрлифтингу мы проводим уже шестой или седьмой год подряд. Сейчас мы проводим Кубок Абхазии. Вот, три упражнения: приседания, жим лежа, становая тяга. Спортсмены разного возраста, разные весовые категории. Учитывается возраст спортсмена, учитывается вес спортсмена. В этом году участие принимают порядка 35 человек. Вот, маловато, честно сказать. Но в то же время, учитывая размеры зала, больше людей не поместится. Вот хотелось бы, чтобы молодежь больше принимала участие в этих соревнованиях. Было больше спортивных залов, было больше побед. Аиндаҭлараҿы аҭыԥҳацәа рахьтә иреиӷьыз алҵшәақәа аазырԥшыз ҳәа далкаан Урыстәылантә Наталиа Костарева. Апауэрлифтинг аҽаршьҭаларақәа рҿы лара ллыҵшәа 150 кьыла. Арԥарцәа рыбжьара зегьы иреиԥигоит Витали Нескоромных, иааидкыланы иара 470 кьыла шьҭихит. Арҭ аиԥыларақәа еиҿыркаауеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы адгыларала. Аицлабрақәа хәыркәшо алахәылацәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа, урҭ рахьтә иалкаахаз аспортсменцәа ахраҿақәа рырҭеит. Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәа Шәача имҩаԥысуаз зымҽхак ҭбаауа атурнир аҟны аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. 2007 шықәса рзы ииз ахәыҷқәа рыбжьара 10 командак еицлабуан. Урҭ рахьтә Москва, Ростов, Адлер уҳәа азыҩаӡара ҳараку акомандақәа. «Динамо» ахәмарицәа хәыҷқәа маҷк рзымхеит афинал аҿы, 1-2 ҳәа аԥыжәара ргоит СОШ-2. Ҳкоманда азыҟаиҵоит Максим Никитски. Ашьапылампылтә клуб «Афон» ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Лугансктәи Жәлар Республикаҿы имҩаԥысуаз «Молодая гвардиа» захьӡыз атурнир аҟны. Аԥсуа ԥқьаҭасыҩ қәыԥш Алла Траиста актәи аҭыԥ аанылкылеит РТТ аԥшьбатәи акатегориа ала Шәача имҩаԥысуаз атурнир аҟны. 51-ҩык злахәыз аиндаҭлараҟны Алла лықәра зықәроу рыбжьара илаԥызгоз дҟамлеит. Уажәы арубрика «Аҽыбӷаҟаза» иаамҭоуп. Адунеи атәылақәа жәпакы рыҟны аҽтәы спорт хәмаррақәа ныҟәыргоит. Ҳара аԥсуаа урҭ ҳрылаҩашьом иҷыдоу ҳмилаҭ хәмаррақәа рыла. Ҽыла аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара, аԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи уҳәа акыр аинтерес зҵоу аицлабрақәа ҳамоуп. Урҭқәа зегьы хара имгакәа ҳарзааҭгылоит. Уажәы иааркьаҿны Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт аҭоурых. 20-тәи ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа инадыркны Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа реихьӡарақәа шьардоуп. Абиԥарақәа еиԥмырҟьаӡакәа есышықәса Асовет Еидгыла ажәларқәа рыспартакиадақәа рхы рыладырхәон аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә хкы аҟны. Реихьӡарақәа рзы аӡәырҩы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡқәа рыхьӡоуп. Раԥхьаӡа акәны уи аҩыза ахьӡ даԥсахеит Лыхнытәи аҽыбӷаҟаза Иури Ԥлиа. Аԥсуаа ичеиџьыка, иҽыбӷаҟазара, иуаҩра. Вот, аҩбатәи ҭыԥ ааннакылоит ҳәа са исыԥхьаӡоит аҽыбӷаҟазара. Аксенти Ҭарба ҩынтәны аспартакиада далахәхахьан. Иара еиуеиԥшым атәылақәа рыҟны иҟазара ааирԥшхьеит. Аҳәаҟьаразы Асовет Еидгыла дачемпионхеит Золотинска Аншба. Анжба, чемпион Советского Союза по рубке лозы. Аҽыбӷаҟазаратә ҭоурых бзиа змоу қыҭоуп Тамшь. Уаҟа еиҿкаан аҽтәы спорт клуб «Хазына». Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа инапхгарала адәы ашҟа ицәырҵит аҽыбӷаҟазацәа бзиақәа. Аха аибашьра ианалага, Тамшь иҭакыз аҽқәа ганы ирҭиит аӷацәа. Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазара аҿиараҿы рлагала шырацәоу азгәаҭатәуп Далаҭ Беи Ачбеи Шулиа Лакрбеи. Урҭ рыбзоурала Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых иадыруа иҟалеит гәыԥҩык аҽыбӷаҟазацәа. Еиҳа ибжьаратәу абиԥара даҵанакуеит жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Харлам Симониа. Амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа хәҭакахьала ирныԥшуеит ажәлар рҭоурых, ркультура, рҵасқәа уҳәа. Ҽыла аҵәеигәыдҵа ари аԥсуаа жәытәнатә аахыс биԥарала еимардоу милаҭтә хәмарроуп. Аԥсуаа ҭоурыхла лассы-лассы рыԥсадгьыл ахьчара рықәшәалон. Убри аҟнытә еснагь еибыҭазар акәын, ргәы рҽанызар акәын. Аҵәыршәра ҳәа ззуҳәар ауа ари аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара аибашьра иахылҿиааз хәмарроуп ҳәа иԥхьаӡатәуп. Иахьатәи аамҭазы иҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлараны имҩаԥырго ахәмарра ахатә ԥҟарақәа шьақәгылахьеит. Хыхь ишаҳҳәахьаз еиԥш, уажәы урҭ ҳарзааҭгылоит. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәмарра мҩаԥыргоит адәышшарақәа рыҟны, аха аваратәи аштрафтәи ацәаҳәақәа алдоуп. Аура зуроу адәы 120, 107 метра аура амоуп. Фҩы-фҩы аҽыбӷаҟазацәа еиндаҭлоит. Аха акомандақәа ирылагылазар ауеит аӡә дзыҵымҟьар, ма даҽак ихьыр дзыԥсахуа. Аӡбаҩ хада аҽы дақәтәазароуп, инапаҟны икызароуп арыцхәқәеи аки-ҩбеи зну адыргақәа, аицлабра анцо аҵәа зыршәыз иааирԥшыз алҵшәа ахәаԥшыҩцәеи амаӡаныҟәгаҩи идирбаларц азы. Иара убас аҽы зҭагьежьуа ацаха ҟаԥшь зхарԥоу ацәқәа рааигәара игылазароуп аӡбаҩ ицхырааҩцәа. Ахәмарра дамазар ахәҭоуп алҵшәа анызҵо амаӡаныҟәгаҩ. Аҽыбӷаҟазацәа злахәмаруа аҵәы 2 метрак инеиҳаума уҳәа аура амоуп, унацәкьарақәа акәшаратә иҟоуп. Араса алаба иалырхуеит. Имбрырц азы ииашазароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҽыбӷаҟазацәа рхы иадырхәоит акалам. Аӡбаҩ ашәыршәыр дасуеит. Ахәмарра алагамҭазы акомандақәа еиԥылоит адәы агәҭан. Анаҩс аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа ааныркылоит ашьҭахьтәи ацәаҳәа инахысны. Ахәмаррҭатә дәақәлара аӡәгьы изы иҟалаӡом иҵҟьаз ида, аӡбаҩ даҽазнык ашәыршәыра дасуеит, иара ихатә гәаԥхарала далихуеит аиндаҭлара аԥшьызго. Уи имырццакӡакәа иҿынеихоит иандаҭло акоманда рҿаԥхьа 20-ҟа метра инаскьаганы иҵарсу аҵәа аҭагьежьразы. Абраҟа ихадароуп, ҟараны иԥхьаӡатәуп ахәмарра иалагаз адәы агәҭа иҩышаанӡа инапаҟны иҟоу аҵәы каижьыр ҟалаӡом. Ажәакала, иара идәазбжа данахыслак ауп аҵәа аршәра азин анимоу. Ибзианы иазыҟаҵоу аҽы ианыруеит аҵәы шазааигәахаз, уи аҭагьежьра аамҭа шааиз. Иара убас уи ишьҭаларан иҟоу аҽыбӷаҟаза иҽирмазеиуеит. Уи дыҵҟьар ҟалоит аҵәы иҭагьежьуа иҽы аԥхьатәи ашьапқәа иалдуу ацәаҳәа инархыслак. Аха убри аан ишьҭаларан иҟоугьы ацәаҳәа дахымскәан дгылазароуп. Аҵәы аҽыбӷаҟаза иаахар ҩ-кәаталак ахыԥхьаӡалоуп акоманда. Аҽы иаахар акы. Амала ажәҩан ишху аҵәы зкыз ҩ-кәаталак икоманда иазааигоит. Анаҩс иҭагьежьраны иҟоу аҵәы зыршәыз иоуп. Шаҟа ирласны иҽы аханкылар илшаз аҟара иҽазыҟаиҵоит аҭагьежьра, иҽы ирҭынчуеит. Абас еикәшоит ахәмарра, рыфҩык адәы иахысаанӡа. Анаҩс аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа рыԥсахуеит, ахәмарра аҩбатәи ахәҭа нарыгӡоит. Аҵәеигәыҵа аҟны иҟалаӡом ацаха ҟаԥшь аҽы аԥшьшьапык ҭамгьежьыкәа ацара, аҽы ҭагьежьаанӡа аҵҟьара. Аӡәы ҩынтә дыхәмарыр ҟалаӡом. Аҽы ахы узнымкылакәа аваратәи ашьҭахьӡатәи ацәаҳәақәа рхысра аԥҟара еилагароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҵәы андыршәлак ашьҭахь аҽы ақәыргьежьыр ҟалаӡом, иамоу ахырхарҭа шамоу ацаха дҭагьежьроуп. Иҟалаӡом иара убас аӡбаҩ иажәа имакра. Џьара еилибамкаарак ҟаларгьы акомандақәа рхаҭарнакцәа роуп иалацәажәо. Ахәмарра уадаҩуп, ишәарҭоуп. Аҟыбаҩ уламзар, уазыҟаҵамзар, аӷәра унапы ахьаагара улшом ари амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә хәмарра. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит. Шәахәаԥшла адырраҭара «Аспорт адунеи есхаша». Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.